Puilawano sini ketang keplai kai orang hambai jono orang kaham bermane bagai te Christmas ni sibai bising ketani hamzah ni kata ham ni bising te athar no hambai ya baro tini se sawiman ka bising ketal kena di sini sengai ni se abu ni bagai katung kaza ke orang untung laizak te suno sak sore ham ya kono ini kazuksa sini father versus bosuno jora kaham ka jisuni bahan betino ya pada ni bagi sini ham try ni bagi so kebang masa romai Januari sini tacha jora December last paika se kebang ma samung hung robo klaika ani khazani taku kublo aboni bagai o bisi ketar ni bagai sebelai ke aku mani bisi ketar ke sini bagai kha ketar lukum ketar hamzakma ketar ya bisi mani ketar jotono ketar aboni bagai se bisi o ketar no langsung ni bagai tiar laye tunggu praise the Lord hallelujah apa ni bagai bisi ketar ke oh bisi simi ketar ya sini jotono ketar lukum bo ketar ngai sui mumbo ketar ngai jotono ketar jago oh bisi ketar ke thangai Januari ni simi se 1 tarik ni simi se samung rokno khlai paika khlaite se jorawo ham yabo malayo kaham bo malayo kebang masih butuh ya robo malaika hai pada se oh bisino kaham kilo kaito cuma hamari woi seremu hanya di bising tei kaham di bising tei kilo kaito kaisa seremu dulu kebang kaisa kau no sai mana dari bagai cuma redu bagaimana sini tuh kosto di bising tei kaisa seremu mana hai kebang si mana di bising tei mana se kaisa baik kisah serumuan kena apa dia bagi tu tabok 2025 finally kena kino final sariki bartabo kino so pasinai apa dia bagi kha belai no tongkobjak apa dia bagi tentang saka se bisi kesam tongpro tabung kan ke bagaimana azar wasen baru baik ketui mania. Engkau mana sih ajar awak sih tanya rakisa keren. Engkau mana sih ajar awak kebang ngabur baik kena hari kau bang lagi marah ketui mana. Abang sih ya kagai khas selain ini bagai ketar selain ini. Abang ini bagai jenis sama saka kui lapor bawa wan johon dui ni athar bisnis sumber ke kaham kita selain mana. Aro jodoh buka kena hari dok ni kok. Sengjarawa sini takut kurang baik kena hari nasional walai marok jarawa payu. Sengenya hati di mana sengjarawa akhir no kesawi tanggo praise the Lord. Hai kata sebi kesapano nuku kaisa pano se nirjini dara menai amai ipar se akhir kesawi tanggo. Sengmutunya akhir kesana ni jauh pano. Hai pano awak kesazak deh ni tanggo. Apa kaisa sini terbuat seremu kaisaru hanya di sini bosan kebang pas seremu mana seremu mana ni next time mo jate amon kelai tu ke ada darah sih tangi mana dipakai suno seremu kaisar riru kai kau suno hanya di sini bos seremu luar kaham di sini bos seremu baru apa dipakai sini kena ari romi kau not ini kai kau sawai kena sekaham tongi pano buicono naisne ro kebangga ni pano abon mose nakal jani bagai kaito ini kok saka bible ni sinte abon bagai kristoni tako kulo sembo o bisi ketano pala ini bagai sini ketawa kaisa wa sumanango ang tabo bororo ana naisne ro pano ang nakari mai ani pano o bisi ketan simiki ang je ana naisne ro bagai ang suri nai a kaham ungai
obaikese kaisa decision nanani nanggo naisigi naidi sini bopang bapang tausa taumini rokno borok tamong ke bisikataro borok ni bosor selajake borok ni upang ni abalais kelai thanu kesamno ki buiru tewe sahai hai borok ketal bedek rotomoi nai to ke bui sini langna bo omai ke nani to ke tongnani bagai kai to ni musumani abon kai to ni musumani abon jorawat okra sakra non respect dia phano ngi mano hai ka action ni bisingte tongja mo bisingte ngi thango ba je renani nango o bising ketani kongno sese wan sokani se o bising taro hai ke tongnai kai to ni kopai abon abon ni bagai ini se gospel kraka praise the lord hallelujah hallelujah Zohoni ko maka hamo tuno hai misaka ko yapa ni simino tongo ko kai tor bai tongo praise the lord aboni bagai osin sano snam puruno ko kai tor bai paksa tongo nei sawi maka te o ko kai tor nei suno sawi bok naraka mane osin sa snam yenis kano kai tor suno nai ko nei tongo kai tor suno nai yo tiduri tongo aboni bagi bos sing sanos Amerika sing saro kun kuri bukza boro kosoke boro taka okok thai ni bisitino bosuno snabai bo rekha tai chino ro hai ni sawo joto borok ni thani pinna a soi ni pohon apurno sing sano phayo praise the lord joto borok ni thani o pohon na nani babi pohon mane sing jorawo kelai to mimano hai ke bas juk yang mimano apur tuno juk renari bagai jisuno rohoka nei orang kok ni bisingte seno sawe knaraka praise the lord hallelujah abani bagai mimano sunjora darawo o manak jagawo tongwi mano hai pano se kebangma lamau ka senewi mano aroni se yoga ni bagai jisuno tuno rohoro duku kosto biar bipod birman aroni yok nani bagino suno jisu rohore suno ruwo o manakno pohor khene bagi example naisi gine di sek taisi ko oro phaika current kari manajak ab o manago se pirena bagi ta mana light nai jekun phano pirena bagi isa pohor nai ke bo pinai oro abo abo bagi oro jotono light no jotono nukha same obahai pohor ni pohor se jisu bo phainai ni mani abo ni bagine bo puila johono roka orahai sawo diari corruption roka jisu no yatak nani bagai bono kahake ramano samnani bagai johono rohoro ni sawo praise the lord abo ni bagai johon phai abu hasing pa thoro phika pia abu sing hai boro kupang mano johono semuro kau ninda o masia hujanai o phaile hinai ninda nai jumbo borok bono singka jor jorwa singbo omhai ke ching thariwa semuro pasawi phai jisuno sen yasagi man yanai paibero suno sawi knarka o sing sanos namnai bo phai kai bono bono yasagi yanai je ini ni ko tharo bo kanajak praise the lord hallelujah hallelujah abri bagai jisu bisi brum sini kapago phaiye bo suno khaksan ma runani badai bo songbo tini naisigi nadi sing oro kebang ma bororo kai toni hamsan ma khair mano manani badai kebang ma ramawo tu duku kosto ni ya kangani badai kebang ma ramawo tu epono ora maro bibor kusani ya kagi mania kebo suno khaksan ma rimia to bhumarimia matro jisu kristo jinise suno khaksan ma rimanai abono bosabo an osun sani pohor hiya ekdom phang phang jang jang abai kena rono renai ni borok ni thani wo bosuno kopun lekha praise the lord hallelujah pia ajorabo johon bo baptis mari to bro kebang ma borok bono singha
haipano apuru tam sagajon amo angya phainai bo phainai bo anislai sekang bo ang sekang phaika anislai uro phainai bo anislai uro phaimani yagulo boni yakla khornai suda ang chuk yangai johon phang ke sawai knarka urokno praise the lord aro phang ke suno saka angya amasi hamdangai phai to bobo bo se sungsani bobon bini thani se thangdi nei apurno bo baptisma roi tongru borokno kebangma singka a jaga phai masing pasoro jordan disawo bo baptisma roi tongoni jaga apuru obahai kotna kha ari kristoni taku kubro faidabo bibagai sibo o bisi katano khatung khaja dongthokma bai khaksangma bai balbaksa khatha sakhe lam subayana praise the lord hallelujah hallelujah hambai kaito hambai Jesus hambai Tuhan